Yr cwestiwn yn gofyn I ni ysgrifennu 3 term cynta yn yr ehangiad binomaidd ar gyfer 1 minus 4x i'r pŵer minus hanner. Mewn pwerau ysgynnol o x. Nodwch ar gyfer pa amrediad o werthoedd mae'r ehangiad yn ddilys. Nawn ni na I ddechrau. Felly, I ddechrau bant, mae eisiau yr fformula ar gyfer yr ehangiad binomial gyda 1 ar y dechrau. Felly dyna beth ni'n mynd I ddefnyddio. Mae hwnna'n y llyfr fformula. A ni angen ehangu y mynegiad yma. Felly yn ein fformula ni, mae n yn mynd I fod yn minus hanner, a mae'r x yn y fformula yn mynd I fod yn minus 4x. Fi'n dod i'r brackets o gwmpas I chi gael cofio am y minus, neu gael bod y minus yn mynd na'r goll. Felly ni'n mynd I ehangu hwn, felly 1 plus minus hanner a x yw minus 4x, plus n yw minus hanner minus 1 yw minus 3 dros 2, dros 2 lliosi y minus 4x wedi sgwario ac yn y blaen. Ni dim ond angen y 3 term cynta. Felly tacluso rain, mae 1 dyn ni, minus lliosi minus yn mynd yn plus 4 rannu 2 yn 2x. Felly yna 2 term gynta. Ar gyfer y trydydd un, y llinell gyda gyd mae minus, lliosi minus, lliosi minus, lliosi minus. Felly mae 4 minus dyn ni mynd yn plus. Llinell top, 1 lliosi 3, lliosi 16, ar y gwylod, mae 2 lliosi 2, lliosi 2, felly 8 ar y gwylod x sgwar. Felly dacluso hwnna, a fi'n cael, mae 8 mewn I 16, 2 waith, lliosi 3, felly 6x sgwar. Felly dyna'n 3 term cynta ni ar gyfer yr mynegiad yma. Nodwch ar gyfer pa amrediad o werthoedd y mae'r ehangiad yn ddilys. Felly ni'n edrych, ni angen bod modulus yr x ni'n defnyddio yn llai 1. Felly modulus yn x ni, sef minus 4x. Felly y modulus minus 4x I fod yn llai 1. Cymeryd y positif, ond nid ni'n gwybod beth yw x, felly cadw modulus x. Tynnu'r 4 mas, nid yn positif, a ni'n gallu rhannu gyda 4 heb newid trefn yr anhafaledd. Felly modulus x yn llai na cwarter sy'n neud yr fformula yma yn ddilys. Ar gyfer yr rhan nesaf, trwy ysgrifennu x yn haflu 1 dros 13 yn eich ehangiad, darganfyddwch fras werth ar gyfer ail isradd 13 yn y ffurf a dros b, lle mae a a b yn gyfanrifau. Felly, gosod x yn haflu 1 dros 13, a ni'n cael 1 minus, 4 dros 13 wedyn ni, i'r pŵer minus hanner, yn haflu 1 plus 2 dros 13, a 6 lliosi 1 dros 13 wedi sgwario. A fi'n gosod yr bron yn haflu, achos fi dim ond yn cymeryd y 3 term cynta. Felly, ni ddim angen y lleill ar hyn o bryd. Felly, 1 minus 4 dros 13 yw 9 dros 13, i'r pŵer minus hanner, a gosod yna I gyd dros 169 wedyn. Fi'n gwybod, gallwch chi wneud eich gyda'ch cyfrifiannell, cyfuno'r ochr dde yma. Felly, lliosi 1 gyda 169, lliosi 2 dros 13 gyda 13 arall, a wedyn mae 6 dyn ni ar ôl. A mae hwnna'n dod I 201 dros 169. Nawr, mynd nôl i'r ochr chwyth, mae pŵer minus yn golygu troi fe penny weired. Felly mae 13 dros 9, ail isradd hwnna, yn bron yn haflu 201 dros 169. Mynd yr ail isradd mewn, felly ni'n gwybod bod ail isradd 9 yn 3. Felly ail isradd 13 dros 3, tua 201 dros 189. Felly mae ail isradd 13 bron yn haflu 603 dros
169. Felly dyna ffracsiwn sy'n hafal i bron yn hafal i ail isradd 13. Nawr, i tseco bod ni'n weddol gywir, mae ail isradd 13 yn y cyfrifiannell yn dod yn ymenegiad yma sy'n tua 3.6 i un lledigol. A mae 603 dros 169 yn 3.56 ac yn y blaen, sydd hefyd yn 3.6 i un lledigol, ond dim yn fwy. Ond beth gallech chi fod wedi wneud? Na ddiwedd y cwestiwn, a bydden ni digon hapus i gadael e fel yna. Ond os byddech chi wedi wneud rhywbeth gwahanol fel cymeryd yr ail isradd gynta cyn yr pŵer minws, felly bydde gyda ni ail isradd 9 dros ail isradd 13, tua 201 dros 189. Ni nôl i'r darn yma. A wedyn ni lluosur ddau ochr gyda pŵer minws 1, sef mynd ar llall, wneud y llall yn benni weired. So wedyn mae 3 dros ail isradd 13, tua 189 dros 201. Lluosi top a gwylod gyda 13, mae 13 yn canslo mewn, na ail isradd 13 yn canslo mewn i 13, ail isradd 13 gwaith. Felly mae 3 lluosi ail isradd 13 dyn ni ar y chwith. A wedyn ni mae 2197 dros 201 dyn ni ar y dde. Rhannu dy 3, a ni'n cael bod ail isradd 13 yn 2197 dros 603. A mae hwnna tua 3.6 hefyd, ond bach yn wahanol i'r gwerth o dynnu yn gynt. Felly mae dynnu 2 amcan gyfrif ar gyfer ail isradd 13. Gallech chi gymeryd cyfartaledd y ddau, felly 603 dros 169 a 2197 dros 603, a dyna a rhannu dy 2, a byddwn ni'n cael gwerth arall, a sy'n 3.6057, sy'n dal 3.6 un lledigol, ond mae unrhyw un o'r atebion yn gwbl ddilys. Nawr, gwedwch bod chi angen trio rifau yn lle yr X i wneud siwr bod chi wedi gwneud yn gywir. Felly cymeryd yr ochr chwith yn hafal i, neu tua yn hafal i, dim ond y 3 term cyntaf, a cymeryd X yn 0.001 i weld os ydy'n weddol y gywir. Felly mae'r ochr chwith yn dod yn 1.002.00602 ac yn y blaen, a mae'r ochr dde, os ni'n gosod y rif yna mewn, yn dod tua yn agos iawn. Felly chi'n gweld bod yr ddau ochr y fformwla yn weddol agos at ei gilydd. Jyst rhywbeth i chi gael chwarae gwmpas gyda mathemateg sy'n cysylltiedig gyda'r swm. Cofiwch, oedd y ateb gyson ni ddechrau digon dilys, a felly byddech chi angen gweithio hwn mas ar ddiwedd yr arholiad, jyst i chi gael gweld os ydw yn gweithio. Ond peidwch a chwarae gwmpas gyda fe yn ystod yr arholiad, os nag i chi am jyst rhoi rif bach mewn i weld os ydw yn gweithio. Achos gallech chi fod yn cael panic, a wedyn trio cywiro rhywbeth yn yr algebra sy'n gywir yn barod, felly pidwch y chwarae gwmpas fe unwaith chi'n meddwl bod e'n weddol gywir.